welcome back to Jenny B vlog. दिनै जोङो हर खाथियावहाय प्रग्राम नायनो थांनाय गिरदों आरोना। प्रग्रामावहाय बिराज मोसाहारि आरो आब' किरिश्मा बर'आबो फैगोन आरोना। थ' जों बे प्रग्रामखौ नायनो थांनो नागिरदों हर खाथियावहाय, हर खाथि फिल्डआव आरोना। थ' नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ नायलांबाय थाबानो जाबाय जोबजासिम। थ' लेट्स गो। रेडी Murayna Kemade Hainari Basamutare Torayna Mona Lisa Basamutare Nama kamu lagi ini manusia kubur-kubur Arabau Murayna Kemade Torayna Mona Lisa nama ekir lama manusia kubur-kubur aja ber ada bang puranya akhir pada Torayna Bitorai Basamutare Musti RK short promotion deh RK bani mana kurang ngomong RK Ringsar Haklari RK seorang RK Diwakor Wali akai koplang orang ini ber जोंनि कार्बि आंगुनि गोजाजों नामरा स्टेना स्टेना दानिया दङ मुस्रि जोदोब इस्लारि सानदुंजों सानयाव नोंफाखौ दाय दाउ लामा दंखाया लासिया फैसाय दाउ खेला बर' सिखोरा लासिया फैसाय दाउ खेला बर' सिखोरा नोंफाखौ दाय दाउ सानदुंजों सानयाव नोंफाखौ दाय दाउ लामा दंखाया थाइगिर बिबारनि आगै दख'ना गाननानै फारौ मेगननि आगै फालि लानानै थाइगिर बिबारनि आगै दख'ना गाननानै फारौ मेगननि आगै फालि लानानै गोजोन थांनोनो असुलि असुलि गोसो हादुबि Tiniali dong na Sariali dong bra ang langin ang top first time kupidang Tiniali na Sariali Duyali Tinali Sariali dong langhin Sariali Bukan pari-pari Masanam ya gue pari Masanam dia pari Tak kita tahu nang zeng zuli tahu Tak kita tahu nang zeng zuli tahu Langhin Sariali Bukan pari-pari Nang me aku bepari Nang pati bepari Tak kita tahu nang zeng zuli tahu Tak kita tahu nang zeng
자동차 रायजोफोरखौ खावलायदों बमाया मानसिनाव खामा बियो ओरैनो आखाइखौ नायदों जय बैसागु Egir bibarni yang dikonakanane Haro megonni yang dikadilanane Bosan kangenna Usuli kusupati Bosan kangenna Usuli kusupati Langhin sariyale Dokhani pari Nangsanamnya gue bepari Nangsanam dia pakai bepari Tapi tahu nangsangan sulit tahu Tapi tahu nangsangan sulit tahu Langhin saria Au, piudang. Ready जाखाबाय जोंनि मुंदांखा फावखुंग्रि Chorayna Karisma Bono Angni kasih honi selita Usahaku mengenang tinggal mamba Melema mengenang sakit cikada Bibar pagi somai nabihan Angni kasih honi selita Usahaku mengenang tinggal mamba Melema mengenang sakit cikada Do you wanna marry me? Like an uncle or getting company? Do you wanna marry me? Like an uncle or getting company? Do you wanna marry
Semua baik di baiklah. Aku terharu, aku sehat doa. Aku kawin cinta, aku belah. Kasih teman siang menghadap itu, bukan kesan sesuatu mencintai. Kasih teman siang menghadap itu, bukan kesan sesuatu mencintai. Kamu siapa? Angin hawa zakamai deh, yang baca cerai zafinkan ibar, aku reba. Pilih sunnah kacia, dosedena. Kiligan kesedihan, neng sonai ber, angni yang geni. Nang sonau raiba gesegerni सासे जोंहा रायग्रा ओंखारदों फैयाखै फै सिगाङाव खिनाङा होननानै हेल' सना नै आंखौ स्टेजआव रायनो नागिरदों दै नों रायफिनाव नङा दे अनथावथावथार आगैसो जायो स्टेजआवसो रायफानो नागिरदों नै जागोन दा दे जाबाय टेनसन गैला बाजेखौ हरखाबाय आं दे थांसै होनबा ओइ लावगि नोंनि साहा फुदुंनाया गोथाव जायाखै एसे गुसु होनानै फुदुंनांगौब्रा मा गोसो होना फुदुंनो हो मा गोसो होना फुदुंनो सैमा बायदि बायदि फेर बेरबाय थायो थालाय नों न'आव मा दंना गैया जानो लोंबासो लावगि जों सुनासो लावगि लावगिखौ लोंबाय नों गोजौ खर' जानो आरो जानाय लोंनाय बिलायथ' सना दिनै संबाय सना दिनै मा मिथिगौ नों अनला संनाय बेसेबां खस्थ' जायो देना होफेरदों नों मालाबा आं गुन्दै र' सोंगोन आंखौ हिन्जावसो आं नोंनि हिन्जाव फुंनि सिखारनायनिफ्राय हरनि नुजासिम बेहाय खामानि थायो नों मिथिगौ खालि खामानिल' आंनि जायगायाव थानाय मानसि गिदिर नों आंलिया गोसोजोंनो रायथारबाय नामाब्रा दा हराव सिमां नुवाबानो जायो आङो थेंक इउ आगैनि थाखाय खनसे आखाइ खबनांगौ गोसोखौ बोरै बोखांनो फैनाय समना खाथियाव दसेनि